Biarkan waktu berhenti sejenak, menghapus bising dunia yang sesak. Tarik nafasmu, pejamkan mata, dengarkan nada yang kini menyapa. Bawa aku pergi menyusuri malam, di atas roda waktu yang kian menyelam. Alunan nada memeluk setiap rindu, menjadi teman di perjalanan yang syahdu. Lampu-lampu jalan bagai kunang-kunang, mengingatkan hati. Lagay na natin ang corned beef. Sinusote na natin yung corned beef. Nasahog natin sa pasta. Ayan. Kumukulo na yung ating sauce. Lagyan natin siya ng cheese. Ayan sauce. Lalagyan natin siya ng asin, salt, sugar, at pampalasa. Black pepper. Ayan. Black cheese. Parang sarap. Ayan na siya.